Шӑмӑршӑсем ҫурхисене 10 000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал районти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра икҫӗре яхӑн ҫын ӗҫ шыраса пынӑ. Студи хӑнипе Шӑмӑршӑ район администрацийӗн ертӳҫипе Владимир Денисовпа нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пултартӑмӑр. Ҫурхи пӗр кун хӗле тӑрантарать теҫҫӗ ваттисем. Владимир Васильевич, паян ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем акана тухӑҫлӑ та кӗске вӑхӑтра ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн районти ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем акана тухма хатӗр ӗнтӗ. Пӗлтӗр 115 миллионлӑх кӑна техникӑпа тата техника ҫумӗнче ҫакса ҫӳремелли оборудованисем туяннӑ. Хаксем ӳссе кайиччен тата ҫичӗ трактор илсе килтӗмӗр. Вӑл 30 миллиона яхӑн. 11 пин те 400 яхӑн гектар ҫинче ӗҫсем туса ирттермелле. 2 400 яхӑн гектар ҫинче пулать техническая культура. Техническая культура ӗнтӗ кунта 300-350 гектар пулать сахӑр чикӗнтере. Эпир республикӑра самый нумай акакансенчен район. Ҫавӑн пекех пулать 1700 яхӑн хӗвел ҫаврӑнӑш туса илетпӗр. Пӗлтӗр 1200 пулнӑ пулсан кӑҫал ӳстерес терӗмӗр. Ҫавӑн пекех 305 гектар соя пулать тата ытти культурӑсем. Мӗншӗн эп ҫакна калатӑп? Кӗсене шутлатпӑр эпир пысӑк тухӑҫ паракан культурӑсем тетпӗр. Ҫак культурӑсемпе пирӗн хуҫалӑхсем уже иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑҫал пулмалла 120 ытла 100 улми лаптӑкӗ, 6 гектара яхӑн пулмалла пахча ҫимӗҫ и 4 гектара яхӑн пулмалла сухан вӑрлӑхне туса илесшӗн. Эсир ҫӗрпе тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр, апла пулсассӑн сирӗн сухаламан ҫӗрсем юлманпа пӗрех ӗнтӗ. Тӗрӗс, юлманпа пӗрех. Пирӗн фермерсем хамӑр районта ҫӗр ҫуккипе вот 400 гектара яхӑн ҫӗр илчӗҫ Алатыр районӗнче. Пур пӗчӗк ҫӗрсем тытса тӑратпӑр хамӑр ҫак ҫамрӑк малалла ӗҫлекенсем валли. Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пурӑнакансем тӗп хулара та ӗҫ тупма пултараҫҫӗ-ха. Шӑмӑршӑ Шупашкартан аякра вырнаҫнӑ. Район халӑхне ӗҫпе тивӗҫтересси мӗнле шайра? Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрне кӑҫал 196 ҫын пынӑ пулсан, вӗсенчен 179-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен вот 74 ҫын тупнӑ яланлӑха кӗчӗ. Ыттисем вӑхӑтлӑх ӗҫ. Самозанятый тетпӗр. Вот эпир халь ҫак ҫӗнӗ программа ӗҫлесе каймалла. Кашни ялта ӗҫле пирӗн вӑтӑра яхӑн, 30 ытла ялсем пулсан, эпир ҫак ялсенче халӑхпа тӗл пулса вӗҫлерӗмӗр, халӑха ӑнлантарса патӑмӑр. Кунта ӗнтӗ питӗ лайӑх кашни ҫын хӑйӗншӗн ӗҫлесе тата государствӑран пулӑшу илни. Кӑҫал пирӗн ултӑ ҫамрӑк хутшӑнасшӑн агростартап текен программӑна. Вӑл ӗнтӗ вӑл ЛПХран, килти хуҫалӑхран крестьян хуҫалӑхне куҫарни пулать. Государство пулӑшу парать. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн ҫӗрпе ӗҫлекенсем, тыр-пулпа ӗҫлекенсем пур, суханпа ӗҫлекенсем пур, купӑста лартасшӑн ҫамрӑксем, татах та улмапа ӗҫлесшӗн, и тата пур ҫамрӑк пӗри лашасем ӗрчетесшӗн. Тата 200 ытла ваканси пур. Вӗсем те ӗнтӗ районта кӑна мар, район тулашӗнчи ӗҫ вырӑнӗсем те тархасшӑн кирлӗ учительсем ҫитмеҫҫӗ, врачсем, ҫитмеҫҫӗ лайӑх экономистсем, юристсем. Яланах эпир пулӑшма хатӗр. Ялти тухтӑр тата ялти вӗрентекен программӑсемпе сирӗн района килнисем пулнӑ-и? Килнисене миллион таран укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Но анчах та ҫак укҫи, укҫи сахалтарах пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл ҫак укҫа ҫитсакӑр ҫулкалла вырӑнлатчӗ. Хальхи вӑхӑтра хаксем ӳснӗ май, ытти япала ӳснӗ май, наверное, ҫак суммине ӳстерсен татах та яла килекен пулӗччӗ пуль тетӗп эп. Лайӑх тухтӑрпа лайӑх учитель пӗтӗм Раҫҫейпе те кирлӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр та вӗҫленсе пырать. Анчах та ҫулла ҫуна, хӗлле урапа йӗркене кӗртмелле тенине тӗпе хурса ҫитес сезона халех хатӗрленмелле пек. Ҫак юлашки тӑват-пилӗк ҫулта нумай хутлӑ хваттерсене индивидуально отопление тетпӗр. Килте хутса тӑмаллине куҫарса пӗтертӗмӗр темелле. 11 ҫурта куҫартӑмӑр эпир, ултӑ ҫурта кашни квартирта вырнаҫтартӑмӑр котелсем, пилӗк ҫурта блочно-модульный котельный турӑмӑр. Пӗлтӗр кӑна эпир тӑватӑ ҫурт валли икӗ блочно-модульный котельный турӑмӑр. Икӗ, виҫӗ ҫурчӗ вӑл ҫак котельныйпа хӗл каҫрӗ. Чӑнах та тӳлемелли сахалтарах. Малтанласа вот икӗ комнатӑллӑ квартиршӑн 4 000, 4 500 тӳленӗ пулсан, ҫак программа ӗҫлесе кайнӑ хыҫҫӑн тӳлеҫҫӗ 1200, 1000 ҫурӑлӑх кӑна тӳлеҫҫӗ. Ку халӑхшӑн, ҫыншӑн вӑл питӗ сумлӑ пулӑшу. Пӗлтӗр эпир ҫак шкулпа садика блочный модульный котельнӑйсене куҫарассипе проектсем хатӗрлерӗмӗр. Проект хакӗ вӑл 33 миллион. Ҫав проекта эпир Мускава ярса панӑ. Шанса тӑратпӑр ӗнтӗ вӑл тепӗр ҫула валли ҫак проект валли укҫа уйӑрса парӗҫ пуль тетпӗр. Ҫуртсене пӑхса тӑракан Жилкомсервис пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗрре мар шута илнӗ регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта. Ӑшӑ ҫукпа пӗрех. Анчах квитанцири сумма урӑхла кӑтартать, туллин параҫҫӗ. Тӑлӑх ача пурӑнакан хваттерте чӑрмавсем пур. Тата ытти те. Жилкомсервис управляющей компани кӑна, а пирӗн ӑшӑ параканни ОАО «Коммунальник». Ӑшӑ сахалтараххи вӑл яланах пулкалать. Эпир ӑна вӑхӑтра пӗтерсех пыратпӑр. Но анчах та ку жилкомсервис пирки калас пулсан, жалобӑсем пулнин те вӑл чӑнах та шыв каякан пӑрӑхӗсем кивелнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак жалобӑсем жилкомсервиса килне каласшӑн. Но кунта калас пулать, кӑҫал эпир ҫак пӗр ҫурта тӑрри юхтаратчӗ. Паянхи куна вӗҫлерӗмӗр. Питӗ лайӑх вӑхӑтра туса пӗтерчӗҫ. Ҫавӑн пек тата нумай хутлӑ квартирне кӑҫал пирӗн тулташне лайӑх материалпа обшивать тумалла. Пирӗн шкулпа садик ҫак котельнинчен инҫетре вырнаҫнӑ. Ҫав пӑрӑхӗсем вӑрӑм. Унта именно ӑшӑ ҫухалать. Унпа та ҫыхӑннӑ. Эпир шкула пӗлтӗр 23 миллионлӑх тӗпрен юсарӑмӑр. Общий пӗрлелес пулсан вӑл даже хӗр ытла пулчӗ, пулса карӗ пирӗн. Ҫав вӑхӑтра ҫӗнӗ отопленсем вырнаҫтартӑмӑр, ҫӗнӗ радиаторсем ытти ытти. Кунта именно килет тата ҫаксене пӑхса тӑрассинчен килет. Сывлӑш та пулать тата ытти ытти те. Вӑл пӗрремӗш ҫул всегда ҫакӑн пек. А так эп шутлатӑп, ҫавӑн пек пысӑк ӑшӑ паманни пирӗн пулман. Кӑна хальхи вӑхӑтра ӑшӑ памасан прокуратура пӑхсах тӑрать. Кивӗ котельный, котельный утмӑлмӗш ҫулхи котельный. Ҫак котельне пӗтерсе ҫӗнӗ блочный модульный котельный тусан ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем пулмаҫҫӗ. Владимир Васильевич, Ҫӗнтерӳ кунӗ те ҫывхарать. Шел те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем ҫулсерен сахалланса пыраҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ те астӑвӑм кунне камсемпе тата мӗнлерех палӑртма планлатӑр? Пирӗн районта икӗ ветеран пурӑнаҫҫӗ. Тата 17 вдова тетпӗр и 70 тыл ӗҫченӗсем. Ҫак Ҫӗнтерӳ кунне пысӑккӑн паллӑн тӑваймарӑмӑр коронавируса пула. Но кӑҫал ӗнтӗ пысӑк мероприяти туса ирттересшӗн. Сӑмах каланӑ хыҫҫӑн, чечексем хунӑ хыҫҫӑн пуҫтарӑнасшӑн хамӑр культура ҫурчӗ умне. Унта эпир пӗлтӗр ултӑ миллиона яхӑн питӗ тирпей-илем турӑмӑр. Унта пысӑк сцена, фонтан ӗҫлӗ. Ҫавӑнта ирттересшӗн пысӑк концерт. И ҫак концертра культура ӗҫченӗсем кӑна хутшӑнмаҫҫӗ, именно районти предприяти ӗҫченӗсем. Халӗ юрӑсем вӗренеҫ, юрӑсем валеҫсе панӑ. И ҫавӑн пек ирттересшӗн Вальс Победы ҫак пысӑк площадьре. Хальхи вӑхӑтра пурӑнакан ветерансенчен Гармонщиков Александр Иванович, вӑл Пӑчӑрлӑ Пашьелӗнче пурӑнать, анчах та ҫӳремест, выртсах тӑрать. И ҫавӑн пекех Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхӗнчен Лукьянов Степан Федорович. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен районсенче хӑтлӑх кӗртмелли проектсен сасӑлавӗ иртет. Шӑмӑршӑсем мӗнле вырӑнсене тирпей-илемлӗ тӑвасшӑн-ха? Ну, кунтан тепӗр тирпей-илем тӑвасси пирӗн Шӑмӑршӑ Арбат тетпӗр. Администраци умӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Эпир ҫак э, площаде туса пыраканшӑн унӑн пысӑк сумми 16 миллион ытла. Кӑҫал тепӗр 3 миллион ытла ӗҫсене туса ирттересшӗн. Ҫак ӗҫе малалла тӑсса килес ҫывӑх вӑхӑтрах туса вӗҫлесшӗн. И ҫав пек тата малалла тӗллевсем пур пирӗн. Эпир пӗлтӗр икӗ ял хушшинчи пысӑк плотина тӗпрен юсарӑмӑр. Плотина йӗри-тавра тирпейлем кӳрсе ҫавӑнта ҫынсем валли канмалли туса парасшӑн. Вот шухӑшсем унта катамаран та пултӑр, ҫемьепе ярӑнма. Ҫавӑнтах пултӑр беседкӑсем, канмалли вырӑнсем. Халь тепӗр архитектор чӗнсе илтӗмӗр, килсе пӑхса карӗ, вот кӗтсе тӑратпӑр. Вӗсен архитекторӑн идейине мӗнлерех курать вӑл ҫакна. А вара кайран пӗтӗм халӑхпа, ял-йышпа сӳтсе явса ҫакна тӗп вырӑна хурса малалла ӗҫлесшӗн. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, районсемпе танлаштарсан шӑмӑршӑсем вӑл е ку енпе кӑмӑлсӑр пулнине пуринчен нумайрах палӑртаҫҫӗ. Акӑ, ҫул-йӗр тытса тӑрассипе ҫеҫ 56 ҫӑхав шута илнӗ. Пирӗн ҫакӑн пек ҫырса тӑракансем виҫҫӗн питӗ. Вӗсем кӑкӑрсене ҫурса хӑшӗ маларах ҫакӑн пек жалоба парса ӗлкӗрет. Ҫак центра пӗлтериччен пӗлтерме пулать администрацине, ӑҫта ҫул начар тасатаҫҫӗ, ӑҫта тасатман. Ҫавӑн пекех ытти ӗҫсене ыйтса каласшӑн эпӗ. Малтан хамӑр районта сӳтсе явмалла. Вӗт вӑл ку пирӗн района илем кӳмест, Вӗт ыттисем пӑхаҫҫӗ те, шутлаҫҫӗ. Вот районта жалоба кӑна ҫырса выртаҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ тесе. Анчах та районта питӗ нумай ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра фермерсем хӑйсен тракторӗпе ирхине виҫҫӗ-тӑваттӑра тухса юр хырнине вӑл ниме хуманне пӗлтерет. А ведь унта нимле прибыль та ҫук. Вӗсем именно эпир ыйтнипе ял депутатсем ыйтнипе кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та юр хырасси илес пулсан, вот пирӗн район ҫулӗсем 122 километр. Район ялти ҫулсем, ял хушшинчи ҫулсем 129 километр. Ҫаксене пурне те уҫса тумалла, вӑхӑтра уҫмалла. Тата ҫавна каласшӑн. Юр ҫуса кайнӑ хыҫҫӑн тӑватӑ сехет тата ултӑ сехет хушшинче тасатса пӑрахмалла. Вӑл ку ҫул категоринчен килет. А эпир юр ҫума чарӑнман-ха, ӳкеретпӗр те ярса паратпӑр. Ҫак подрядчик ҫыннисем. Вӗт ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула пӑхсан юр чӑнах та питӗ нумай пулчӗ. А вӗт укҫине пӗр пус та ӳстермен. Укҫине ҫавах хунӑ. Пӗлтӗр мӗн чухлӗ укҫа хунӑ юр хырма. Кӑҫал та ҫавӑн пекех юр хырма укҫа хунӑ. Владимир Васильевич, юр илсе пӗтнипе пӗрех. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка сапламалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ку енпе ӗҫлеме пуҫланӑ-и-ха? Чӑнах та сапламалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир кӑҫал аукцион ирттернӗ. Пирӗн подрядчиксем хатӗр. Ҫанталӑк лайӑхланассине кӑна кӗтетпӗр. Асфальт заводне юсаса пӗтертӗмӗр. Хута яратпӑр ҫак кунсенче хута ярса ӗҫлеме тытӑнатпӑр терӗ. Эпир юлашки ҫулсенче тӑват-пилӗк ҫулта эпир шӑтӑк-путӑка саплама пӗтнӗ ҫулсене укҫа пустуй тӑкасшӑн мар. Эпир сарасшӑн сплошной за тетпӗр. Пӗлтӗр 4 километрта 500 метр яхӑн сарнӑ пулсан вӑл сплошной. Кӑҫал эпир планир тунӑ 4 километрта 400 метр 17 миллионлӑх планир тунӑ. Вӑл ҫак ҫула сарнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫул патне сахалтан та ҫитсакӑр ҫул пымалла та мар ун патне. А шӑтӑк-путӑксен саплама кӑҫал эпир миллион та икҫӗр укҫа уйӑрнӑ. Норматива пӑхӑнман ҫулсене илес пулсан пирӗн где-то 46 процент кӑна. Ҫакна ӗҫ тата тата тӑватӑ та тӑваттӑ километр сарсан татах та чакать вӑл. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсем пирӗн пыраҫҫӗ. Ялсенче ҫул сарасси, чӑнах, ял тӑрӑхӗн бюджечӗ укҫи сахал. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫул сараканччӗ, ҫӗршер метр шӑтӑк-путӑк саплаканччӗ. Вот эпир иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр виҫ ҫулхи бюджетпа. Кӑҫал та ҫакна пӑхса тухнӑ виҫ ҫулти укҫапа пӗр ҫулта сарса пӑрахасшӑн. Вара вӑл курӑмлӑ та пулать. Муниципальный округ туни питӗ лайӑх. Вот районӑн укҫи пур. Ҫулсем юсама пултаратпӑр. Ял тӑрӑхӗсен укҫисем ҫук. Вот ҫакна муниципальный округ тусан пӗрлештерсен вот ҫак район укҫи татах та нумайрах пулӗ. Ялсенчи ҫулсене тӗплӗн юсама май парӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫсем тумалли кӑҫал эпир пӑхса тухнӑ 23 проект, 19 миллион ытла. Унтан та вуннӑ ытла проект ял ҫулсене майласси. Райцентрта Ҫӗнтерӳ паркӗ патне пыракан ҫул юрӑхсӑра тухать. Заводской урамра вӑрман турттаракан тракторсем ҫула пӑсаҫҫӗ. Анат Чаткас ялӗ патӗнче асфальт сарма шантарни хӑҫан пулать тата ытти те. Шӑмӑршӑсен чӑн та ыйту нумай. Тӑххӑрмӗш майсен Ҫӗнтерӳ паркне пыракан ҫула кашни ҫулах юсанӑ. Ҫак Заводской урамне тӗпрен сарма палӑртнӑ. 31 ял районӗпе. Пӗлтӗр те Чалткас патне сарнӑ, кӑҫал та саратпӑр. Вӑл район ҫулӗ. Ӑна эпир буквально ик ҫулта хамӑр район ҫулне вӗҫлемелле тӗллев лартнӑ. Шӑмӑршӑсем мӗнпе мухтанма, мӑнаҫланма пултараҫҫӗ-ха? Ну, ӗнтӗ кунта кӗскен каласан пирӗн Чӑваш вӑрманӗ, унта 25 пин гектар яхӑн, унта тӗрлӗ-тӗрлӗ кану вырӑнӗсем, курса ҫӳремелли питӗ нумай. Вот пирӗн пыр пысӑк кӑна кӳлӗ, вӑл 400 гектар ытла. Унта 16 миллионлӑх кубометр шыв. Вӑл Атӑл хыҫҫӑн иккӗмӗш республикӑра. Вӑл пысӑк мӑнаҫлӑн ларать. Ҫавӑн пекех пирӗн Палтиел ялӗнче мечет, ӑна ҫӗр ҫул ытла ӗнтӗ, вӑл нихҫан та хупӑнман. Пирӗн ҫывхарса килет Мӑнкун. Эпӗ пӗтӗм район ҫынсене Мӑнкун праҫникӗпе саламласшӑн, сывлӑх, ӑнӑҫу сунасшӑн. Ҫавӑн пекех пирӗн мӑнаҫлӑн ларать ҫак Шӑмӑршӑ районӗн чиркӗвӗ. Шӑмӑрш чиркӳне ӗнтӗ ик ҫул, виҫ ҫул каялла уҫрӑмӑр. Ӑна пирӗн Варнава хӑй ыйтса хӑй килсе уҫса хӑварчӗ. Ҫакна каласа хӑвармалла. Питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. И мӑнаҫлӑн курӑнса ларать вӑл пирӗн Шӑмӑршӑ ялӗн варринче.